22-kishi rayon, 36-mektep. Iltimas, hesh kim hesh zat jazbasın. Bir, eki, hesh nárse kerek emes. Oyınlar dáwiri tawsıldı, sonday. Tórt xanalı úy, 320 million, qaytamız, kelisemiz, úshinshi etaj. 20, ne qıl degen edi mınaw? 11A degen ba? 11A degen dom. 11diń ózi mine. Usılay baslanadı. Kelip, kórip, sawdalasıp ala beresizler. Birinshisi, minekey, birinshi jataqxanası. Student balalar turǵan eken. Usınday balkonı boladı, mektep, baqsha, jaqın jerler. Ekinshi jataqxanası, minekey. И úshinshisi miymanxana boladı, minekey. Tórtinshisi de miymanxana boladı. Usınday. Hájetxanası. Bul bolsa vannası. Asxanası и balkon. Oppa. 97 kodı menen 358 10 02 nomerine baylanısıw arqalı siz usı kvartiranı ózińizdiki qılıp alıw imkaniyatların kórip shıǵasız. Bizden uzaqlaspań, sizge imkaniyatlar usınıs etiwde dawam etemiz. Keyingi video postlarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.